Imane-mane khöda ba galu zatua. Böi mudölö wönu, böi mudölö fao dödö. Wara satö sidaligai si falökhö, ta'ila tafangamöi, tafadölö. Lö samadölö gofu hadia na te'e awö dania. Lö möi tou Lowalangi samadölö gofu hadia na te'e dania. Lowalangi ifora'era awö dania, si tobali samadölö ena'ö tola muhadu molakhömi ita föna sato. Faduhu dödöma zi ma'ökhö andre, no ato ita fefu. Oi so misa ba nomo da'ö, oi so misa ba da'ö, so misa ba da'ö. Fa'owulo ba zi ma'ökhö andre, i'otarai mege tabörögö acara, baga. Lau, mokaro mege, atau manusia. Ada mege si sambua moroi ba wamusa. Ba fatua lö uŵa'ö zi sambua fehede ba u'owai ita fefu. Ya'ahowu! Nifosumange ba keluarga besar Ama Deni, Ina Deni ba dania andre. Dan iraonoma göi Ama Ubu, Ina Ubu ba nahia andre, nifosumangema. Bapak Kepala Desa, nifosumangema ba nono si tobali andre. Ba satua banua, ba Duhenake andre nifosumangema. Satua banua si lali, he na ba Hili Amawa, ba he na ba Tanö Bö'ö, nifosumangema. Ba mendrua manö, domema sangondrasi ya'aga ba Danö Sarö moroi ba kota Gunungsitoli, nifosumangema. Ba si manö göi, da ndraonoma niforubugö ma'ökhö andre, la, ya'ia he Marafule, ba he göi Ono Nihalö, nifosumangema. Ba iza onogu, lamane-mane, na ba khö Lowalangi andre, satu tambah satu, kalau manusia dua, tapi kalau Tuhan hanya satu loh. Aduh, mamane khömi ya'ami si darua. Asal maboto ami ma'ökhö, asal ba fangera-ngera. Ya'e ndra'aga ba uwusami si tenga bö'ömi moroi ba lasara-sarö ndra'aga andre. Ato niha, niha ba lasara-sarö, ya'aga göi mato döla mbanua, heŵa'ae mato döla mbanua göi tabai sarö andre. Ya. Ba mamane khöu, ba zi ösarö zi tabai dawö, ba sibayau da'ö si sa. Selanjutnya, masuk ita ba kata sambutan ketölu, ya'ia da'ö moroi ba lala zi tenga bö'ö, moroi ba danö Helera. Khöda satuama mabe'e. Lau so föna ma'andrö sogölö ginötö si mamadu khöma ba zi acara. Ba fatua lö mawai sambua fehede moroi ba na'e ba zi tenga bö'ö ba mawai ita mafefu. Ya'ahowu. Yang pertama nifosumangema Ama Ina Dedi ba nahia andre. Ba si manö Ama Ina Ubu nifosumangema. Si manö göi ndra nifosumangema ndra satuama moroi ba Duhenake. Ba nifosumangema ira satua mbanua Silazi. Nifosumangema göi Bapak Kepala Desa, Kepala Desa Tome, ba si manö Kepala Desa Dawatö. Ba teristimewa dan buat undangan, ba khö Bapak Ama Fres nifosumangema si no so ba Botolama sebagai tokoh ba Nias Utara dene. Nifosumangema ira sibayama si no so ba nahia andre moroi ba Lasara, ba Lasara. Ba fefu ama ina si so ba nahia andre ba nahia gowuloa fa'omuso dödö. Nifosumangema. Ya'aga göi fahowu'o ba döi ba si tenga bö'ö. No ifahede khöma Bapa Ama Ubu. Saohagölö ginötö, nibe'e khöma moroi ba acara. Fatua uŵa'ö zi sambua fehede, ba u'o'ö fefu satuama, ya'o fefu. Nifosuma'ö. Sebenarnya uŵa'ö khöda wa ya'odo andre umat Gereja Trinitas Saru, ba hiza kebetulan Bapak Lektor no lacoput ia ira tome. Sehingga da'ö wa lö fao ia iada'a. Bapak Lektor, masalah ini kan, Pak? Kalau Lektor mau ke tahu kita. Jadi, andrö wa ya'odo masalah ini ya, tak? Tasuno Lowalangi, ba ta'andrö saohagölö khönia, ba wa'omasinia khöda, ma'ökhö andre no faondra ita si beberapa ngasi. Tome, sowatö, ba undangan ma'afefu. Uwu, tenga bö'ö. Ba si manö göi ba lingkungan Santa Clara. Isalakö dania Bapa Ama, Mama Ina Loi. Mabe ginötö. Dane Bapa Ama, kaum ibu, fara menurut apa? Fara menurut. Moroi ba pihak pengurus gereja, moroi ba kaum ibu, moroi ba mudika, sekaligus Mama Ina Teci. Mama, berarti iza zowakili khö ndra mudika. Tenga bau dödönia, Bang Fani, ya. Itegi furi, itegi furi. Bolo-bologö dödö Rosalia e khö ndra mudika nuhe, laki kafero göi ba nomo fanu sefo. Nah, hulö zi mane da'ö, zinangea fehedema moroi ba undangan gereja, ra'apo, saohagölö. Ya'ahowu fefu! Fefu, ya'ahowu ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Salom! Salam aman! Nifosumangema. Andrö khö dalifusöma fo'omo teman sekerja kami di Sumatera Benua, khö dalifusöma Ina Dean untuk menyampaikan buah basara gödö BPD Desa Ono Zitoli Saru. Si manö wa sara dödöma talifusöma Rosalina Telaumbanua. Sekali lagi kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Selamat untuk ribut rukun. Duluan ribut, baru rukun. No föna rukun baru ribut itu masalah. Selamat. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan diberkati oleh Sang Pencipta. Demikian saja. Mifuli mitema wangowaigu. Salamaman. Ya'ahowu.